Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out pa nos un gran honor tin hunto cu nos como e ultimo programa cu nos amigo aki ta bay den den Time Out. Nos ta referiendo na señor Alex Falconi cu ta un conocedor di e mundo di deporte y di baseball muy en especial y tambe un comentarista deportivo na radio, na diferente radio cu ta pasando. Segun mi tur radio Alex ki a traha y ta trahando tambe hunto cu nan. Laga nos bai un time out kortico, asina, ora nos bin bek, nos ta kombersando ku e manera ki usa bastante di beisbòl i di deporte aki na Aruba. Televidente, televidente, bon bini. Uh, danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku Alex Falconi, konosedor di mundo di beisbòl. Alex, deporte di beisbòl a manera haya un, laga mi yama asina, a yama un shock therapy ku Proline Baseball Aruba. Bo ta mira asina? Claire, promé ku tur kos, danki pa e entrevista. Ku mil amor mi ta hasiel i tambe pa keda informá e pueblo di Aruba. Si mi mag di bai un rato riba e beisbòl en general, pasobra Proline sigur sigur e krèm de la krèm pa mi i nos di Guia Deportivo ta bai back up esaki pasobra manera bo a bisa esaki ta manera un chispa pa un era nobo pa nos beisbòl. Pasobra kiko mi ke men ke esei Claret, 2021 y 2022 jammer genoeg a keda mantene e mesun nivel. Organisa un competitie, laga competitie cuminsa caba, competitie prepara un seleccion, bay afo y cu resultadonan no mucho positivo. Nos mester descarta e baseball di Aruba pasobra manera nos a papia ultimo biaha, Aruba mester worde considera den futuro y p'esey mes bo ta haya e ekiponan hulandes ta interesa hopi den Aruba y Kòrsou komo springplank pa reforsá nan selekshon. Y hopi den nos peloteronan ku a hunga bala na Aruba, ora ku nan una bes ku nan bai afó wòrdu firmá òf bai skol, nan ta duna bon resultado. Esei ke men di nos tin talento de sobra na Aruba. Solamente e dedikashon, e èkstra training ku bo mester pa pa bo hasiel e manera mester ta. Anto p'esei mes mi ta kontento ku e Pro Line a bin aden awoki pa bin ku un Claret, m'a papia hopi ku bo tambe pafó di kamera riba e merkadeo. Abo tin e formulanan ku bo por merkadeá e deporte na Aruba pa de forma ki nos sobrebibí. Anto e p'esei mes Kevin James ta un di e motornan tras esaki, el a papia hopi ku mi tambe. Anto el a bin ku un sistema ku ami ta aplaudí. Dikon? Pasobra e ta purba di haselia den e periodo despues di e dòbel A di Aruba di aba, pa di forma ki atraé peloteronan ku ta bai college, ku ta den college den eksterior, rubiano i tambe no rubiano, i tambe esunnan ku ta hunga den dòbel A ku A klas profeshonal, ku nan por hunga winter ball na Aruba. Wow. Dus nan ta prepará nan mes. Dus e ora kiko ta esei ta nifiká ku. Specialmente nos hubentud, Claret. E, e muchanan chikitin aki di Little League, Pee Wee, ta ken no ke bin wak un, un, un Shatwick, ken no ke bin wak un, un Ray eh, Bondeder, ken no ke wak tur e peloteronan di taya ku um, pa bisa ey tende esaki mi ke bai bira den futuro. Hopi bia tambe nos ta bisa deporte, estudio y deporte semper ta e bon combinacion pa nos muchanan. Y esaki loke Pro Line Baseball ta treciendo ta e ideal loke a nos busca. Pasobra, bisa berdad, nos ta transmiti hopi wega di baseball den den e mundo di Little League y atrobe manera mi a bisa, competitie ta cuminsa, competitie a caba, anto a caba. Anto esaki ta bola, e aña aki Claret mi no ta gaña, nos no transmiti niun wega pasobra e ta val tegen pa mi. Pa mi personalmente e ta val tegen, anto mi ta spera ku e aba, e dobbel A, ku nan ta purba di hasi un esfuerso. Claret, tur e kos aki mayoria di hende sinta ahi den ta hasi por nada. Anto mi ta spera ku den futuro e por e por ta un sparkplug pa e futuro beisbòl di Aruba. Sigur, bo sa dikon, bo sa dikon, bo sa dikon e ta bira, e ta bira sparkplug tambe, pasobra ku e muchanan tin algu, ey, ey, ami ke hunga den, ami ke hunga den, mi ta bai hasi mi bèst pa mi hunga den. Awor aki nan, kiko nan tin? Si, si bo, si bo destaká un tiki, Hulanda bai ku bo. Bo ta komprendé? I Claret, wak, bien por ta ku tin un sponsor grandi den exterior ta bisa, tende, mi ta, mi ta dispuesto pa sponsor un team, mi ta hinka 20 mil dollar, anto mi ta manda tres, kuater hungadó pa nan bin picha na Aruba of bin kecha of bin bati extra. Anto asina de forma ei e farm system di e teamnan lokal por link ku e collegenan. Pasobra tin mas kos na peto, mi no, mi no bai papia tur ainda, pero mi ta conversa cu varios dirigentenan den varios ramo, anto hopi expansion di tereno, e baseball moderno cu nos ke wak, e academianan cu ta biniendo acerca, tin un par di managersnan ta haciendo tremendo trabou si Claret, atrobe koki ta rodeo nan tur. Bo ta, bo ta, bo ta wak e resultado. Tin nan ku ta bai biaha den eksterior, mantené e tim kampion di di Kòrsou ku a sali su kampion mundialmente, mantené nan serka. Pasobra atrobe Kòrsou ta riba nos keto bai den e mundu di Little League. Pero una bes ku nos dediká esei mas, anto si nos por haya sosten di eksterior, Si ta di Hulanda mes, pasobra Hulanda ta usando Aruba como springplank meskos ku si tin organisashon, pasobra Hulanda e sponsorship nan ta hinka mas plaka den wega. Si bo hinka plaka den wega Claret bo por medio paga un hungadó, bo ta buska un hungadó for di unda ke ta bin, bo ta bisa e tende bin hunga e e winter ball serka nos aki, nos ta paga bo tantu plaka, anto bo ta mantene nivel, anto asina aki bo ta bezig ta upgrade nos baseball i esaki mas terse hopi bia tambe. Italia, Claret, tempo bo ta ta studia na Hulanda, Italia a buska yen mericano pa pa yuda nan den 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 baseball. Sigur, sigur. Nacionalisa Alex, nan Alex. su nivel. Mi tin ku korta bo aki nada, pasobra si ku bai un kombersacion Ya. kortico asina aki, pero nos sigui ku mas despues, pasobra nos ta bai papia un tiki di financiamento di e mundo di deporte, no solamente beisbol, mundo di deporte aki na Aruba. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Nos kier pa bo sa ku abo a yuda kambia bida di hopi hende. Bo a yuda krea sonrisanan real i momentunan inolvidabel. Abo a yuda sostené e desaroyo kontinuo di nos deporte, ku proyektonan inovativo i progresivo pa nos komunidat. Ta abo ta esun ku a yuda motivá nos muchanan pa sigui move i ehersé nan máksimo potensial. Bo partisipashon na Weganan di Loto e Loteria di Aruba ta kontribushon garantisá na deporte di Aruba. Danki pa yuda kambia bida. Loto e Loteria di Aruba, cambiando bida. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Alex Falconi. Alex, bo sa, bo a toka un punto einan ku ta. E ta e ta molestia hopi hende den e mundo di deporte, e parti finanzas. Bo sa, e dado momento, mi ta mi ta mi a cansa di bisa cu okinan. UNESCO a pone un norm, mescos el a pone pa educacion tanto por ciento di bo GDP pa pa tur. El a pone cierto porcentahe cu bo tin cu usa pa bo GDP pa bo ta bon bezig. Pa deporte el a pone 3% di bo GDP. Si nos tuma cu 1% cu ta e surplus di nos di nos presupuesto di otro aña, sekermente ta 63 miyon, tres ta bira 189 miyon. Wow, mi ke men, si bo tin e plaka ei, bo ta komprendé kuantu kos bo por traha strukturalmente i den bon direkshon i eksigiendo resultado. Juist, Claret, bo a dale atrobe riba e kabes kaminda ku tin plaka, mester sa kon pa handle kunele. Pasobra toevallig m'a reacciona riba un topico cu e scoa ta bay cobra. Pa mi Claret, atrobe mi ta bolbe bisa estudio cu deporte ta primordial pa un futuro di un mucha. Anto p'esey ami ta kere cu si e placa wordo utilisa di un bon forma, manera nos a papia hopi bia, educacion mester ta gratis na Aruba. Anto, bo por invertí kuné den e deporte, e ta e kombinashon ideal ku bo no ta pone ningun peso riba ningun persona i bo sa ku bo tin un un pais ku ta sano, bo tin un futuro ku bo por bisa kuné, m'a aportá kuné. Esei ta mi deseo, Claret, ku manera bo a bisa den e deporte, pero kombiná ku e edukashon, e kos ei pa mi ta sagrado. Edukashon ku deporte mester wòrdu invertí den djele, pasobra hopi bia nos ta kritiká, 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 pero si no tin forma, si no tin e plaka riba mesa, Claret, bo ta keda pará i nos ta bay keda kaminda ku nos ta i nos ta aseptando nos derota. Pues ta, laga mi bin ku un punto kinan ku mi ta malesa basta riba dje i ta molestia mi. Na Aruba nos no ta alokando fondo pa e famianan marginá, pa esnan ku ni modo di kumpra un pida pan kòrda un kèts pa nan bai hunga bala. Kuantu mucha nos ta kuantu mucha nos ta neglishando pa hunga deporte pa e motibu ei? No sa? Juist, Claret, bo sa ora bo ta hinka den e mundo infantil aki, bo ta mak mei hopi mucha ta chikito y awo kinan ta chubato grandi y ta hopi nice ora bo topa nan. Nan ta keda ku respet, nan ta keda yama bo coach, pero ora bo ta den hopi contacto ku hopi di managernan, esei ta un di e polemica ku tin hopi, ku e muchanan aki no tin ni sikiera, nan no ta haya ni sikiera un kets pa bai hunga bala, imagina bo un spike. Anto e kos a hasi hopi doló, anto den e Gesprek ku ta tin poko tempu ku mi skuch'é na televishon tambe, unda ku tin hopi mucha ku ta bai skol sin desayuná, Claret. Bo imaginá bo sintá for di mainta anochi ya hamber ta dal bo bai skol, anto bo mester bai konsentrá riba djele. Anto e kone ta piká. Anto esei mi ta mi ta urgi nada di politik ku ningun partido, ningun gobièrnu, tur esnan ku sinta mester pone plaka un banda sagradamente Pa edukashon di nos muchanan mester bira den futuro hopi serkano por nada i kombinele ku bon deporte organisá kaminda ku bo sa ku bo pais ta keda sano. Tremendo Alex. Mi tin ku gradisi bo pa awe Alex i desea bo bon Pasku tambe na bo bo famia na tur bo hendenan. Mi ke na bo un chèns kortiko pa bo desea pueblo di Aruba bon Pasku. Sigur Cled. Un bia mas un miyon di danki ruman pa e espacio cu bo ta duna mi den bo prestigioso programa. Di awoki caba mi kier a desea e pueblo di Aruba y henter, pasobra awoki cu e sistema aki e mundo henter, un feliz Pasco y un aña nobo yen di bendicion y salud, specialmente salud pa nos por drenta 2023 cu mente sano. Di manera mi ta bisa cu dia anochi ora bo drumi, drumi cu un mente positivo, mañan mainta ora bo lanta, bo ta lanta cu e mente positivo y wak kico abo por haci pa Aruba y no wak kico Aruba por haci pa abo. De forma mi ta dispidi. Tremendo Alex. Televidente ke honor nos tin nos amigo Alex Falconi den su ultimo den e ultimo programa cune den Time Out pa 2022. Alex, danki, hopi suerte, cuida curpa de dia aki ruman, bo mes sa, nos ta birando yong. Ok, asina mes, amen. Ok, hermano, tur cos bon. Thank you. Ok, chao.